Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аусзуҩцәа рымшныҳәа азгәаҭара иалагаанӡа агәырӷьаратә еилатәара ахьымҩаԥысуаз иҩнагалан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр иатәу абираҟ. Анаҩс аныҳәа иалахәыз зегьы идырбан ари амш аҳаҭыр азы иҭыхыз афильм. Уаҟа иазааҭгылан хәышықәса иалагӡаны русбарҭақәа инарыгӡаз аусурақәа ртәы. Иҳәан, ахырхарҭақәа зегьы рҿы иааубаратәы аихьӡарақәа шыҟоу. Ацәгьоурақәа раанкылара, арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыламырҵәара, ауаажәларратә леишәа ахьчара, амҩатә машәырқәа ршәарҭадара аиҿкаара, ақәыларақәеи ауаа рӷьычрақәеи раламыршара уҳәа ирацәоуп аԥсуа милициа аусзуҩцәа рҿаԥхьа дҵаны иқәгылоу. Азинхьчаратә усбарҭақәа рымш аҽны рныҳәа рыдиныҳәаларц дырҭааит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Атәыла Ахада Аслан Бжьаниа аԥсуа милициа аусзуҩцәа рымш рыдныҳәало иҳәеит, ашәарҭадара ахьчаразы дара рнапы иану шырацәоу. Атәыла анапхгара аҟынтә еснагь адгылара шәымазаауеит, иҳәеит атәыла Ахада. Ваш труд требует самоотдачи, мужества, стойкости. Именно вы стоите на защите законности и правопорядка, обеспечивая безопасность граждан и стабильность в обществе. Руководство страны уделяет особое внимание работе органов внутренних дел, улучшению материально-технического обеспечения сотрудников милиции. За несколько лет нам удалось приобрести для работы подразделений МВД около 200 автомобилей, более 1500 единиц необходимых спецсредств, 12,5 тысяч комплектов обмундирования. Заработная плата защитников правопорядка увеличена более чем на 100%. Мы и дальше продолжим оказывать вам всестороннюю поддержку. Особо хотел бы отметить ветеранов, которые внесли значительный вклад в становление современной милиции и являются примером для молодого поколения. Сегодня мы не можем не вспомнить сотрудников милиции, отдавших свои жизни за Родину, а также при исполнении служебного долга по борьбе с преступностью. Мы преклоняемся перед их светлой памятью. Дорогие друзья, желаю вам всем крепкого здоровья, успехов в службе, мира и благополучия вашим семьям. Иара убасгьы атәыла ахада Аслан Бжьаниа азинхьчаратә усбарҭақәа русушьатәы дазааҭгылеит, далацәажәеит аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳреспубликаҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ртәы. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут иколлегацәа рзанааҭтә мшныҳәа рыдныҳәало иҳәеит, иахьа азинхьчаратә усбарҭақәа рҿы иҟоу аихьӡарақәа зегьы зыбзоуроу аидгылара ахьыҟоу шакәу. Атәыла анапхгара аганахьала еснагь ахаҵгылара ҳамоуп, ацхыраара ахьыҟарҵо рацәоуп, иҳәеит Киут. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аԥҵан 1921 шықәса, лаҵарамзазы усҟан анхаҩыжәлар рҟынтәи аусзуҩцәа рмилициа ҳәа еиҿкаан. Анаҩс аԥҵарамза 10 рзы иара аиҭакрақәа алагалахеит, хазы иго амилициатә гәыԥ ҳәа ишьақәгылеит. Убасҟан атәыла амаҵ азызуаз аусзуҩцәа рхыԥхьаӡара 400-к рҿынӡа инаӡон. Иахьа аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿы аусура инеиуа иусҭакԥхықәрала дазнеиуазароуп, алыҵшәа аныҟало, ҳара иаҳуалуп ҳауаажәлар ршәарҭадара ахьчара ҳәа рҳәон иахьа ззанааҭтә мшныҳәа азгәазҭоз аԥсуа милициа аусзуҩцәа. 52 шықәса аус зуеит амилициаҿы. Ари ажәлар рымаҵура иаҵанакуа рацәоуп. Иаҳа ихыхьанҭоу угылазароуп. Аԥхьагылара ыҟоуп. Зегь рыла иахьа аҿар ианарыгӡоит ҳара ҳус. Ирыдысныҳәалоит аԥсуа амилициа, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиара, агәабзиара, Аԥсны арыцҳара ианҭагыла, аԥхьагылара ҟарҵеит амилициа иалаз афырхацәа. Дара уалԥшьансгьы ирыдын. Ажәлар рымаҵ зуа уи еиҳау иахьа аԥсҭазаараҿы иҟаӡам. Иҳәатәуп, Аԥсны Ахада идҵа инақәыршәаны аԥсуа милициа амаҵ азызуа гәыԥҩык аусзуҩцәа аполковник ҳәа ахьӡ ҳаракы шрыхҵаз. Иара убасгьы аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр идҵа инақәыршәаны зус аҿы зҽалызкааз гәыԥҩык аусзуҩцәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла иранашьан амедалқәа. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.